Anak batuk pilek jangan langsung dibawa lari ke rumah sakit. Mendingan bunda pakai dulu Babyo CNF ini. Ini adalah essential oil untuk membantu meredakan batuk pilek bagi anak. Cara penggunaannya, boleh kita oleskan sedikit saja di hidungnya, kemudian di lehernya, di bagian belakang, bagian perutnya, dan bagian punggungnya. Untuk membantu melegakan nafasnya gara-gara pilek. Untuk membantu dia memperlancarkan tenggorokannya gara-gara batuk. Ini sangat membantu sekali di tengah malam kalau anak itu tiba-tiba pilek. Kan nggak mungkin juga tiba-tiba kita harus angkut anak kita ini ke IGD di tengah malam. Jadi kalau ini ada di rumah, langsung dioleskan ini. Jadi tunggu apa lagi bunda? Sayang anak di rumah, langsung check out di pojok kiri bawah, mumpung stoknya juga lagi ada.